May thla ni 13 zaanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thawng ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. Le tuzanglei kan ruah dingmi he tuchun ah thawngpang linsa ngaimi Laikua lei in Sicung a ṭhumi Hakha lam lei ah kalmi sac ralhrang pawl Chuncung khua hmunhma an khuar cang i Chuncung ah an um cang timi thawngpang kan theih. Kha pawl kha thawngpang dik sin si lo timi kha tuzan lei ah Chinland Information in fianternak ka tuah lai. Ṭha tein Kawrong lei ah ummi ralram ah ummi kan ralkap hna pehtlaihnak ka tuah hna hnu ah nan sinah ka van i langmi si. Cun Laikua a ummi sac ralhrang pawl an ṭhutdir dan le an umtu ning an chuak cang maw, Laikua an um ko, Laikua tlang ah an um rih maw, um rih lo timi kha tuzan lei ah fianternak ka tuah lai. Cun Falam khuapi sersiam ṭhannak ding caah sac ralkap Chinram cozah nih case sing 300 bawmhnak a pek timi kha thawngpang kan theih. Falam sersiamnak ding ah ralhrang sac ralhrang pawl nih Falam pawl bawmhnak an pek hna timi kha thawngpang kan theih. Ningzak ngaingai a si. Thil sining kan zoh te hna lai. Falam khua chung hin tluk i Falam mino nih thisen le nunnak an pek lio ah dothlennak mah dih hlan i ralhrang nih bawmhnak pekmi cohlan i Falam kan sersiam lai timi hna cu khatlei ruah cu lung a fak ko le thil sining tang kan zoh te hna lai. Cun KIA le ṭangṭi phu nih Moyin peng rallam sialmi sac ralkap an kah hna i thi le hliam an tam tuk timi kha thawngpang kan theih i KIA cu Kachin ralkap an si i K3C zong aa telmi an si. Le thil sining kan zoh te hna lai. A donghnak ah kan van zoh te dingmi cu Yemabin peng kahdohnak ah motor pakhat tel in sac ralkap nih an firmi thilri pawl an chut ṭhan hna. Sac ralkap PDF sinah an ap timi kha thawngpang kan theih i zeizah zeizah dah PDF sinah sac ralhrang ai apmi an si ti zong kha tuzan lei ah kan zohṭi hna lai. Le Mindat i bom a thlak ko zong kha kan zohṭi te hna lai i ka chim tawn bantukin thawngpang chung kan luh hlan ah atu tiang kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek lo ahcun subscribe rak kan tuah piak rung timi kha kan sawm duh hna. Alright, a si ahcun pakhatnak kan lut hna lai. Mindat ah bom a thlak. Mindat ah sac ralhrang nih bom voi voi 11 bak a thlak i voi 11 a thlaknak ah Pathian ṭha mipi lei minung pali nunnak a liam. A bom thlakmi le nunnak a liammi van zohchun ahcun a chiatnak khi la hlang law an tlawm. Le voi 11 bom a thlaknak in a thlak ko nain minung pali lawng nunnak a liam i motor siseh inn le lo belte cu a rawkmi le a chiami tam ngai um timi kha Mindat lei kong he thawngpang kan lak khawm le kan theih khawmi a si. Le hin kong he pehtlai in zeidah Chinland Information nih chim le van langhter ka duh ti ahcun Mindat lei siseh hmun dang ka dang ah sac ralhrang nih a duhnak poah bom a thlak, bom he kah, mipi umnak inn le lo a hrawh, mipi umnak bom a thlak caah mipi fimkhur tein kan ṭhutdir a hau. Kan ral nih zeitik dah a kan thah te lai i bom a kan thlak lai timi kan theih lo caah fimkhur te um hna usih law ralring te um cio hna usih. Jet fighter wilthul te pawl rak kai timi thawngpang nan theih ahcun fim a himnak ah i dor le um khawh i zum u timi kha dawtnak he tuzan lei ah The Chinland Information nih van chim chih le phuan chih ka duhmi a si. Cu ve bantukin thawngpang dang kan van lut ṭhan hna lai i Laikua Laikua sac ralhrang hin khoika dah an um cang timi kha mipi lei nih theih nan duh ngai. Le Laikua sac ralhrang a ummi pawl he an chuak rih lo. Le Laikua chung ah ngai an um maw tiah cun Laikua chung ah an um lo. Khoika hrawng dah an um timi kha theih nan duh lai caah atu lio an umnak he Laikua i Pura tlang i tower tung le Pura amah phungki phungki cong ka ti ko la cu phungki pawl an biakmi an Pathian biakinn a umnak ah khan hmunhma an lak i an khuar timi kha thawngpang kan theih. Le zeizah hrawng dah an si hna ti ahcun zakhat an tling lo. Zakhat a tling lomi sac ralhrang an si i kan ralkap hna nih atu tiang ca an kap rih hna lo. A ruang cu kah awk an ṭha lo. Laikua Falam in Hakha lam ah Sicung a ṭhumi kan ti la cu hmunhma khurmi pawl le Hakha lam lei a pan ciammam sac ralhrang pawl zeitindah an ṭhutdir lai timi hi zeihmanh theih le hngalh a si rih lo caah atu tiang kan ralkap hna nih meithal an pua rih lo i an kap ve lo. An kap ve lo ti tikah a dang Laikua le Hakha karlak ah cun a kap peng ko. Asinain Laikua tlang i ummi sac ralhrang an kap rih hna lo. A ruang cu kah awk an ṭha rih lo. Kah awk an ṭha an ṭhat rih lonak a ruang cu mipi sinah langhter awk le chim awk ṭhat lo caah khan nang ka theithiam lai timi zong kha kan chim chimchih ka van duhmi a si. Laikua sac ralhrang pawl a ummi hmai an nor rih lo, an um rih ko timi kha tuzang lei ah The Chin, The Chin Information mipi sinah fianter ka duhmi a si. Cu ve bantukin tuchun online chung linsa taktakmi zeidah si ti ahcun Chuncung ah sac ralhrang an lut cang timi kha si. Chuncung ah sac ralhrang an lut cang timi kong he pehtlai in Chinmi tampi nih The Chin Information inbox in siseh. A ka chawnhmi le bia ka halmi tete tampi an um. Chuncung sac ralhrang an lut cang an timi a dik maw dik lo timi kha ka mi tampi nan um i keimah zong nih ka van theih lo caah a rannak in Karong lei ah ralram ah ummi kan ralkap hna le Kalay Chuncung le ṭuanvo ngeitu hna kan ralkap hna a rannak in ka chawn hna i pehtlaihnak ka tuah hna tikah mipi thinphang in um ṭo hihi thawngpang dik si maw hin bantuk thawngpang hei timi kha ka van hal hna tikah amah le nih biafiang an ka leh. Biafiang ka lehmi ka van chim hlan ah hin thawngpang hi Falam media pawl nih an ṭialmi si. Falam media Surbong Times timi nih khan lili hrawhrawl in thawngpang dik lo mipi sinah thanmi kha kanmah Hakha Thantlang media cheukhat nih a dikmi an ruah i an van ṭial vemi a si. Le Falam thawngzam nih an ṭialmi kha thawngpang dik lo a si. Sac ralhrang Chuncung ah an lut te lam lut te lo timi cu kan thei lo. Atu tiang ah Chuncung khua ah sac ralhrang pawl an phan rih lo i hmunhma an khur rih lo timi kha tuzang lei ah mipi sinah langhter le chim ka van duhmi a si. Chuncung mipi na lungre thei tuk duh hlah u. Atu tiang Chuncung khua ah sac ralhrang an phan rih lo timi kha langhter le chim ka van duhmi a si. Hi bantuk in thawngpang zong thaizing lei ah siseh, kip lei zong ah siseh, dothlennak a um chung cu thawngpang khi a vaivuanmi tete tampi a um te lai. A dikmi le dik lomi tampi a um te lai. Le zei thawngpang dik hin zeidah si, zeidah si lo, thawngpang dik lo hin zeidah si timi zong kha hlathlainak ṭha tein nan tuah hnu ah le nanmah tein thawngpang nan ngei tawnmi nan zummi media sinah maw hruaitu cheukhat pakhat khat sinah maw hal hna law thawngpang fiang nan theih hnu lawngah zum cang u law zei ka ti la kalpi cang u timi kha chim ka van duhmi a si. Cheukhat cu thawngpang dik le dik lo nan tuak ti lo. Online chungah Laica an ṭialmi paohpaoh, Falam ca an ṭialmi paohpaoh thawngpang dik ah nan rel i nan zum caah hi bantukin a caan ah nanmah nanmah harnak nan pek i buainak nan ser tawnmi a si timi zong kha chimchih ka van duh i thawngpang dik media cheukhat zong nih zong fa tein thawngpang dik ṭha tein hlathlainak nan tuah hnu ah le fiang tein nan theih hnu lawngah kan unau Falam media nan si zongah rak kan ṭial piak cang law mipi sinah thawng rak kan thanh piak cang timi kha tuzan le van nawl chin hna ka duhmi a si. Cu ve bantukin kan ralkap hna lawng ka hal hna lo. Amah Chuncung mi lila kan hal hna i hi bantuk ralhrang kan khua an phan timi thawngpang zeihmanh kan thei rih ṭung lo. Zei bantuk thawngpang dah si tiin amah le zong khuaruahhar le chim ka duhmi cu sac ralhrang Chuncung ah an phan rih lo i ralhrang pawl Chuncung hrimhrim an lut rih lo. Ramthlo caah ramthlo ca an phan phak an phan phat nizan ah kha Dothek hrawnghrang ah kha kahdohnak a chuak. Le Chuncung lei hi an nor te lam nor te lo timi zong ka thei lo. E ka le Chuncung lei zong ah kan ralkap hna zong an um ko hna. E Sikhua chung in an kap lai an do ko lai i Honda tei la Honda tei la timi kan thei lo. Atu hi Falam le Hakha karlak sac ralhrang nih Sicung an ṭhutnak a ruang le lam an sialnak a ruang cu Falam ṭhiuṭhiu kan ti ko la cu Falam kan unau cheukhat hna ralhrang le a ṭangmi pawl Hakha ummi pawl kha Falam a kirter i Falam khua chungah cozah thar kan ser ser an i timmi kha si ko. Le Falam kan unau cheukhat caah sac ralhrang nih lam an sial, amah le a ṭangmi hna ca timi kha tuzang le va chimchih ka duhmi a si. A donghnak ah Chuncung ah sac ralhrang an phan rih lo i an lut rih lo. Tuzaan hna an phan sile kan than ṭhan te hna lai. Thazan hna an phan thazing hna an phan sile kan than ṭhan te hna lai timi kha Chuncung le Laikua le Thantlang Thantlang lam siseh Hakha lam karlak i thawngpang kong he pehtlai in kha mipi sinah update ka van tuah khomi siseh law The Chinland Information ka si khawh tawk in thawngpang than khawh peng kan ka zuam hna lai thawngpang dik pek khawh peng ka zuam hna lai tim zong kha van chimchih ka duhmi a si. Cu ve bantuk in nizan ah ramthlo ah sac ralhrang nih bag bag ti tikah tom hlei tom 20 hrawng a si. Hriamnam a si zeidah si tim cu fiang tein kan thei lo. Jet fighter nih a ra thlak hna i a ra pek hna ramthlo cu nan thei ko lai. Laikua le Chuncung karlak ah aw Laikua le Dothek karlak ah ummi khua kha si. Ramthlo ah sac ralhrang nih thilri amah ralkap pawl jet fighter in ra thlak hna tim zong kha tuzang lei ah mipi sinah van chimchih ka duhmi a si. Kan lungdong ding si maw tiah dong nemam hlah. Atu hi Ṭeipuai timi le dothlennak chungmuru kan luh khawhnak ding ah atu hin kan dir hi bantuk atu hin a poimawh taktakmi a biapi taktakmi dirhmun kan dir lio si caah nan lungrawk hlah sehlaw nan lungre thei hlah seh. Thlacam ko Pathian a ṭha bik khua kan khan piak lai i a kan dirkamh ko lai timi zong kha tuzang lei ah van chimchih ka duhmi a si. A si ahcun a tanglei kan zoh ṭhan hna lai i Falam khuapi sersiam ṭhannak ding caah sac ralkap Chinram cozah ti tikah kan cozah si loin ralhrang pawl le atu Falam kan unau chiakhat caah cozah kan ti ko la cu nih khe sing 300 bawmhnak an pek timi thawngpang kan theih. Cozah pakhat nih khuapi pakhat sersiamnak ding ca ting 300 pek cu atu lio Kawlram ting 300 ca zei pipa zong si lo cu mu. Ye Falam khuapi sersiamnak ding ca ting 300 a pek hna timi ruah tikah lung ngei maw a chia ning dah a zak deuh. A ruang cu Cozah pakhat pi nih hin tluk tangka an ngei lomi hi ruat tikah ruat tik ruat tikah lung a fak ngaihchia ngaingai. Cun Hakha lei zongah Hakha lei zong zei kan ti la sac ralhrang nih Falam cheukhat le Tidim cheukhat pawl anmah le a ṭangmi pawl hlaw thlahlaw an pe kho ti hna lo i an buai taktak cang timi thawngpang kan theih. Nizaan kha helicopter nih a rak phur an ti i a ding dik lo cu ka thei lo. Helicopter cu a rak kai ko Hakha ah. An thlahlaw zong sac ralhrang nih a pe kho ti hna lo timi kha thawngpang kan theih. Zeidah an lawh te lai. Cu ve bantuk in Hakha hrawnghrang ah khi rian a sokmi kan ti la maw, bawmnak a sokmi pawl ralhrang nih nan khua cio ah sianginn nan dir i siang ti pawl nan kai lo ah bawmnak kan pek hna lai timi te hlennak tete a um timi thawngpang kan theih. Kha kong kha cu tuzan ah The Chinland Information Live thawngchim nak saupi kan chim te lai i kha pawl kong kha ra zum hlah u. Ralhrang nih hlen an tim hna. Hakha Thantlang a hlei in Falam Falam mipi cheukhat bantukin sac ralhrang i hlenter hlah u timi zong kha ca chih kan duh hna. Hakha Thantlang a hlei i Falam kan unau cheukhat bantukin ralhrang pawl nan na hlenter hna i hnawm hna na charter ve hna i Falam khua chungah sac ralhrang pawl nih Falam kan unau cheukhat hnawm an charter hna kha kha bantuk hnawm an charter hna i hlawk an pek hna la na ti ahcun duh hlah u. Kha bantuk kha kan duh lo. Kan sal sal lungput keng ve hlah Hakha Thantlang cu cu timi zong kha atu zan le van chim chih ka duhmi a si. A dikmi si ko caah kha ngaihzia tu thiam ko timi zong ka van nawl chih duh hna. Okay. Falam sersiamnak ding kong he pehtlai bawmnak an pekmi kong kha fiang deuh in theih nan duh lai caah Kalay thawngzamh hna nih an langhter ning in ka van langhter lai. Chinram Falam khuapi cu sac ralkap nih an lak khawh ṭhan cang i Falam khuapi sersiam ṭhannak ding caah tiin sac ralkap kuttang Chinram cozah nih nizaan May ni 11 ah K sing 300 bawmnak a pek kong MRTV nih a chim. Sac ralkap kuttang Chinram cozah phu nih Chinram khualipi Hakha cozah zung i an tuahmi Falam khuapi sersiam ṭhannak ding kong tonbiaruahnak an ngeih lio ah Chinram Chief Minister Director Vong Suan Thang nih atu bantuk ah a pek hi a si. Cu chungah Khe Sing Zahni cu Falam peng sersiam ṭhannak rian an ṭuannak ding caah a si i a tangmi Khe Sing 100 cu hmunram venhimnak rian an ṭuan a ṭuan cuahmahmi ralkap chungtel pawl caah tiin an ṭhenphawt hna tiah MRTV, MRTV nih cun a chim. Cu tonbiaruahnak ah cun Chinram Chief Minister Director Vung Suan Thang nih Falam khuapi sersiam ṭhannak ding caah ti i tel ve a duhmi phu pumpak minung vialte zong lunglawm tein an dawn hna kong le sac ralkap cozah nih a herh ning in lam awnpiak an tim hna kong zong a chim tiah theih a si. Cu pinah Chinram Hluttaw Chinram Chairman Pu Kaw Lian Thang nih Falam khuapi chuahtak in ralrialmi hna tualchung mi 4300 hrawng cu Falam khuapi ah him tein an kir ṭhan khawh nakhnga sac ralkap cozah nih a herhmi pawl tawlrelpiak ding in a chim i an ceihmai tiah theih a si. Cu tonbiaruahnak ahcun Chinram vuanci pawl, biaknak lei upa pawl le ṭuanvo ngeitu dihlak an i tel kho hna i Falam peng sersiam ṭhannak rian pawl cu a rannak in an kalpi khawhnak ding caah zalong tein an ruahnak an chuahpi cio hna i an i ceihmai hna tiah sac ralkap thawngzamhnak nih cun an langhter chih. Leka zong zeidah van langhter ti ahcun van langhter ka duh ti ahcun tuak ko. Falam ah atu a ummi sac ralhrang pawl ca ting 100, Falam sersiamnak ca ting 200, a dihlak ting 300. Ting 200 nih a zeipi khi dah Falam khuachung khi a sersiam lai number one. Number two, ralhrang pawl ei ding le atu Falam ah kirmi ca ting 100 an ti a zei zarkha zong a dai hna lo. Le chim ka duhmi cu cozah pakhat kan si ti i an mipi hmanh khuapi pakhat sersiamnak dingah ting 200 lawng a pemi cozah khi dawh kan unau Falam cheukhat le Tidim cheukhat nih kan tlaih kan tlaihchan ngai hna le kan dirkam hna ngai hna le kan ṭan hna i an si la kan mer cu. Kan nan ralkap hna thisen kha a lak a si te lai ti ruat hlah u. Atu ahcun nanmah hlawknak ding ca rian nan ṭuan nain zoh te u, thisen nih an au te hna lai. Nan ralkap hna thisen Falam caah nunnak a pemi, Falam khua caah thisen a pemi, Falam khua caah pumcheu a pemi, Falam mipi cheukhat nih a thlen tipu tein rian an ṭuanmi chaw le va Falam sersiamnak ding caah tiin an pekmi. Atu ah Falam kan unau cheukhat nih nan lehrul hna i nan lehrul hna i cun zakatela nan phaupian tak hna. Hin pawl hi nan nih nih cu khi kanmah hlawknak ding si ti phun khi nan ruah men lai. Zote a caan a rau lai lo. Nan zum lo si lai. A ruang cu Abel nih Kain nih Abel that a that tikah Abel thisen nih Pathian thil Pathian a auh. Kain cu chiatser ah chiatser a si Bible kan zoh tikah. Cu ve bantuk in kan ralkap kan pasal ṭha hna CNO CNDF ralkap hna thisen nih Falam mipi thisen Falam mipi thinlung ah rian a ṭuan te lai i cu ve bantuk in Pathian thinlung ah rian a ṭuan te lai i atu bantuk in kan ralkap hna thisen zeirel lo in Falam khua chungah a kan thattu, a kan tlaihhremtu, kan inn le kan lo a kan firpiaktu, a kan baupiaktu, a kan khangpiaktu, kan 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 Chin mi kan Chin mi a kan tlaihhrem piaktu ralhrang he nan pong nan ṭangṭi mi nanmah le nanmah lam nan phi mi si ti zong kha tuzang le The Chinland Information nih chimchih ka duhmi a si. Biahmaan a si ko caah khi zakte nang ka mawhchiat zong khi mawhchiat ding zeihmanh um lo. Nanmah tein nan thei ko nan hngal ko mi a si. Ti zong kha van chimchih ka duhmi a si. Asiahcun a pathumnak ka lut hna lai. KIA ṭangṭi phu nih Moyin peng rallam sialmi sac ralkap an kah hna i thi le hliam an tam caah hnu an pil ṭhan timi thawngpang kan theih. Lai thil sining a tanglei kan zoh tu hna lai. KIA cu Kachin ralkap an si i K3C an tel i NUG he zong pehtlaimi an si. Nihin cun Chinland Council pi he zong pehtlaimi an si. Khrihfa an si maw? Le KIA kong he KIA hin tlangcung hriamtlai ahcun a ṭhawng pawl an si ve i an ralkap zong hi thonghra leng a tam taktak KIA ralkap hi mu. Le kha pawl cu voidang kan chim ti lai atu thil sining kahdohnak kong he pehtlai in thil a cangmi kha mipi sinah ka van langhter tuah lai. Kachin ramkulh Moyin peng Indoyi hmunram chungah rallam sial i a lutmi sac ralkap pawl cu Kachin ralkap KIA le ṭangṭi phu nih rabaw in an kah hna i sac ralkap thi le hliam an tam ngai caah hnu an pil ṭhan kong Kachin thonglaknak hrampi nih nihin ah an chim. Nizan May ni 11 ah Moyin peng Indoyi hmunram Hepar khua ah rallam sialmi sac ralkap pawl cu KIA le ṭangṭi phu hna nih rak baw in an kah hna. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam, an tam, an tam ngai caah Nammun khua i a ummi sac ralkap pawl sakhan lei ah hnu an pil ṭhan tiah theih a si. A thimi sac ralkap pawl ruak pawl cu an hawile nih an lak hna i hnu an pilnak Nammun khua i a ummi sac ralkap sakhan ah meikhang in an vui hna. Kamhnih karlak kahdohnak caan chungah hin sac ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai caah hmunhnih in rallam a sialmi sac ralkap pawl cu an dihlak in Nammuan khua i a ummi sac ralkap sakhan ah hnu an pil hi a si. Atu zong kahdohnak a chuahnak hmun pawl cu KIA le ṭangṭi phu hna nih hmunhma thiamfelnak an tuah cuahmah ko tiah Kachin thonglaknak hrampi nih cun an langhter. A luancia April 23 zong ah khan Moyin peng Aung Sasing khua i a ummi sac ralkap le kuttang Shan nih ralkap SNA sakhan pahnih cu Kachin ralkap KIA le Shan San nih Independence Army SSIA ṭangṭi phu nih kahdohnak in an lak khawh i sac ralkap le Shan ralkap SNA, SNA lei in a thimi le hliam a tuarmi zong an tam ngai pinah hriamnam tam ngai zong KIA le Shan Shan San nih Independence Army SSIA ṭangṭi phu nih an lak chih khawh tiah theih a si. Leka zong zeidah van langhter ka duh tiah cun atu lio hmun tampi tlangcung hriamtlai nih kan sungmi tete zong a um ve. Cu ve bantuk in ralhrang pawl nih sakhan an sungmi a tampi a um ve bantuk in thi le hliam zong tampi an um ve. Le hmunkip ka kip ah kahdohnak hi atu a chuak ko. Kanmah Chinram lawng ah hin CC ralkap lawng nih kahdohnak an kalpi. CB an dai. Cun le hriamtlai phu dang cheukhat a van dai. Chinland Council chungtel ah hin an dihlak si loin cheukhat in ral an tuk i cheukhat in lawlaw si an din an sersiam ti ko si lo. Le kan Chinram van zoh tikah a hman tangin Kennedy tlang Tidim peng ti Falam le atu Falam le Hakha karlak lam ram Dothek tiang cu ralhrang nih a kan chut phat. An kut ah um rih. Laikua hi zaceo hi amah nih an lak zakhat ah 10% hi amah an umnak in 90% hi CC ralkap nih an control rih. Le chim ka duhmi cu atu lawlaw se ralhrang tiah kan a kan chutmi le an lakmi hi kan sung tinak si lo. Final kan phan rih lo. Atu Laikua ah Falam le Hakha lampi lamthluan zong hi CC ralkap nih lak ciami si. Falam zong CB le A nih an lak ciami si. Tangin zong CC ralkap nih lak ciami si. Kennedy tlang hi CC le Zoland nih a lak an a chawng. La tu lawlaw se cu kha pawl kha ralhrang kut ah um rih. Le The Chinland Information langhter le chim ka duh mi cu atu hin kan final si lo, a donghnak si lo. A kan chut anmah nih an ra umnak kan chut hna, atu ah kan chut ṭhan. Lai final a tang rih caah kan a ṭhuah rih lai, kan a kap rih lai. NCA minthut kha cu nan lung a chia rih hlah u. Le a hon dah tei lai, amah nih ralhrang nih maw kan tei lai, kanmah nih dah kan tei lai timi a fiang kan fiang rih lo caah kan ralkap hna zong nih an si khawh tawk in an i zuam. Kan pu le zong nih a si khawh tawk in khua an khan cuahmah le an tawlrel cuahmah lio a si. Le a hlei in CB le CC zong i pong kho i ral an do ṭi kho ahcun kan ṭhawng chinchin lai. Atu ah CB le CC hi i van i pong hna sehlaw sac ralhrang an lau dih lai. Tlangcung hriamtlang zong an lau dih lai. A ruang cu Chinram ah hriamtlai phu hi an tlawm lo. CB le CC van i pong hna sehlaw a tlawm bik thonghra leng khin si hna i ti. Thonghra hrawng khin si hna i thonghra nih sac ralhrang Chinram ah ummi thonghnih thum hna kha cu duhto in an den hna lai i an tha ding hna lai. Kanmah in kan lung a rual lo caah a si. Lai hin kong ah hin kan lung a rual khawhnak ding caah mipi le zong nih ṭuanvo nan ngei timi zong kha chim chih ka van duh. Lungrualnak kan kal zeitindah kan kalpi khawh lai kan ti lio ah kan cheukhat kan kan innpa hna nih ralhrang lei an ṭang ve hoi cang ai. Le zei si poah CC le CB kan rem khawhnak ding ah ralbawi le zong nih ṭuanvo rak kan lak piak uh law cu ve bantuk mipi zong nih hin kong ah hin online chung in siseh catialnak siseh rak rak hol ve cang uh. Kam ralkap hna pressure van pe pa hna law an lungrual khawhnak caah ṭuanvo rak kan lak piak uh. An lung i rual selaw ka chim cang bantuk kha tlawm bik thonghra cu kan um hna i thonghra hna thonghra kan si ahcun sac ralhrang thong khat hnih hna cu atu ah Chinram ah ummi Tedim tel chih in thong hnih thum dawn si ko cu thong hnih thum an si lai kam ah thonghra kan si lai cun atu ah Mindat Kanpalet Paletwa ti pawl cu ralhrang an um lo cu mu. Kan den hna cu kan i tha hna lo thlakhat ah kan lim dih hna lai keimah ka hmuh ning ah mu le kanmah hin kan lungrual a biapi timi kha van chim chih ka duhmi a si. Kan lung dong hlah seh kan sung lo zeitidah hmai kan nor lai zeitidah teinak kan hmuh khawh lai timi kha kan ralkap hna nih ṭuanvo an lak cuahmah ko timi kha tuzang lei ah The Chinland Information nih chim chih ka duhmi a si. Cheukhat cu kan beidong cang kan lungdong tuk cang i a timi tete zong tampi an um. Ralhrang nih kan uk ko hna seh timi tete zong tampi an um timi thawngpang ka theih. Kha bantuk kha Chinmi lungthin put a si lo. Kan pupa hna thinlung put a si lo. A kan sertu kan Pathian zong mah bantuk kha a si lo. Zeitindah kan lung sau kho lai? Lung, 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 lung a saumi kan Pathian a si. Cucaah a kan sertu kan Pathian nawl i cawng hna, i cawn hna usih law, cu ve bantuk kan pupa hna lungthin kha thinlung put kha i cawng hna usih law, kan tei tiang kalṭi hna usih ti ka chim ka van duh. A donghnak kan lut hna lai. Yemabin peng kahdohnak ah motor pakhat tel in sac ralkap nih an firmi thilri pawl an chuh ṭhan hna. Sac ralkap panga PDF nih PDF sinah an ap timi thawngpang ka theih kha thawngpang thar kan thei hoi maw? Sac ralkap panga bak mipi mipi ralkap PDF People Defence Force sinah an ap hi. Thawngpang fiang nan thei kho dih nak ding caah rian ka van rel piak hna lai i Shehan ramṭhen Yemabin peng ah rallam sialmi sac ralkap le an kuttang Pyisawṭhi pawl cu tualchung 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 hriamtlai phu hna nih an kah hna caah a thimi le hliamtuarmi pahra hrawng an si i Tawlayi motor pakhat Ṭhawhlanyi sorry Ṭhawhlanyi motor pakhat tel in sac ralkap nih tualchungmi thilri an firmi pawl zong an chuh an chuh ṭhan an chuh khawh ṭhan hna pinah sac ralkap panga tel panga zong mipi sinah an i ap ko. Yemabin pengkomh PDF strategy number 47 nih nizan May ni 12 ah ni 12 zan ah phungning tein an thanh mi an langhter. May ni May ni hra division 30 33 in rallam sial ah a chuakmi sac ralkap pawl le an kuttang Pyisawṭhi font hna font thazaang 300 leng nih Tayoyin khua an luhhnawh. Cu hnu ah Chongma khua lei panh in pehzulh in rallam an sial lio ah Yemabin pengkomh PDF tel in tualchung hriamtlai phu hna nih Tayoyin Chongma khua karlak lampi cungah hmunhma pakhat ah rabaw in an kah hna tiah theih a si. Kamhning karlak kahdohnak ah cun Pyisawṭhi hruaitu i a naupa pakhat tel in sac ralkap lei thimi le hliamtuarmi pahra hrawng an si. Cun tualchung mi hna sin i an firmi thilri pawl le Ṭhawhlanzi motor pakhat zong kan chuh khawh ṭhan hna pinah sac ralkap chungtel panga nih pehtlaihnak an kan tuah i mizapi sinah an i ap. A tang rihmi sac ralkap chungtel vialte zong a rannak in mizapi sinah i fon ding i fon dih cang u tiah Yemabin pengkomh PDF Strategy 47 nih an langhter i forhfialnak zong an tuah chih timi kha thawngpang kan theih. Leka zong The Chinland Information nih zeidah van langhter ka duh ti ahcun a cunglei KIA kong he pehtlai in ka chim cang bantukin sac ralhrang he an sung thluahmah ve, an ap thluahmah ve, an thi thluahmah ve, an hriamnam an chia an hriamnam an chia thluahmah ve. Kanmah Chinram ah hi bantuk thawngpang tete atu ah ralhrang nih a va ka chikkhat a va kan nor ruangah kan lung a dongmi he dong ding a si lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. Kawl thlanglei tlangcung hriamtlai tampi kahdohnak hmunhma ah ralhrang a thimi le hliam a tuarmi le aa apmi tampi an um. An hriamnam an chutmi zong tampi an um caah mipi kan lungdong hrimhrim hlah seh. Teinak cu Pathian kut ah a um. Pathian nih a ṭha bik i a fale caah khua kan khanpiak ko lai i kan lung dong lo i kan lung a rual tu kha biapi timi kha tuzan lei ah The Chin Information nih mipi sinah van langhter chih le chimchih ka van duhmi a si. Thlacam ko hna usih, ṭangṭi hna usih, hmainor ko hna usih timi kha tuzan lei van chimchih ka duhmi a si. Okay, tuzan lei kan ruah khom cing vial siselaw Tha tuzaan The Chinland Information Live tu ah sau deuh kan ruat te hna lai. Thawngpang dang zong thazing lei zong ah thawngpang thar update tu kho ṭhan ka van i zuam te lai. After God bless you. Have fun guys.